Ko te wawata nui o Te Kura Kaupapa Māori o Whakapūmau i te Reo Tūturu ki Waitaha, kia piki ake anō te tokomaha o ngā tauira ki tō rātou kura. Mai rā anō i te rū whenua nui i tērā tau kua heke iho te tokomaha o ngā tauira, engari hei tā te tumuaki, ahakoa tērā ka toka tonu te tū a te kura i tēnei tau hou. He whakapai i te kura mō te hokina mai o nā tauira hei te rua wiki e haere ake nei. Ora pai ana mātou katoa, ahakoa ngā taumahatanga, wera atu o ngā āhuatanga ki konei, kai to pai, pai ana te whānau. He huarahi roa kei mua i tōna aroaro. I tērā tau i te kati nā tatau o Te Kura Kaupapa Māori o Whakapūmau i te Reo Tūturu ki Waitaha i nā rū whenua nui me te hukapapa. Ki tōku nei whakapae kua tau te nuinga. Ahakoa e mataku tonu ana wētehi, wera e noho mai ana, he, he momo tokotū moana. Koinei te āhua o te kura i muri tonu mai i te rū nui o tērā tau. Mai anō i taua wā i heke iho ai te tokomaha o nā tauira. Kia whakatauritehia te nama o nā tauira i tērā tau, he neke atu i te 100 tauira i roto i ēnei akomana. Enari i tēnei tau, he 80 noa iho kei te hoki mai. I te wā i rū mai te whenua, i kaha rū mai, e heke iho te, ki te 13 ki tōku nei whakapae, ā, nāianei kua tae atu ki te 80, ā, kātahi anō ka waia mai tētehi atu whānau, tokowhā o rātou e haramai ana, nā reira kare kore, ka tū mai, ka tū kaha anō tēnei o ngā kura. I tua atu i nā raruraru o te wā, i tēnei tau hoki ka whakanui te kura i tōna huritau 21. Nō reira, koinei tā rātou e aronui nei i tēnei wā. He karanga tēnei ki ngā whānau o mua, ki te haramai, ki te hoki mai ki tō mātou kura. Hei te tuawhitu o te marama e tū mai nei ka tangi te pere mō te rā tuatahi e hoki mai ai nā tauira ki te kura. Rāpaera Tāwhai, Te Karere.